Ан дойдуну атаяқты аймабыт, аға дойдуну көміскүр улу сериге сырдык тыннарын толу курбут сақа корсун бойуттаргар сүгүрүйі белетінен улы кайы 7-15 сылыгар үгіс үлі улуска нехилекке ытылынна. Amma uluhuttan ağa doydulарын көміскү тыһынча хетте 169 киһи ыңырыллан барбыта. Олортон дойдуларгар тыһынча 5 бойын тыыннаах эргиллибиттере. Хетте 164 киһи сери толоонугар охтубуттара. Рассыятагы инелер камсаахыннарын сақа сиринээҕи салаата салаяччы Прасковья Петровна Борисова көҕүлээһинэн улуу кыйы 7-15 сылын көрсө Элбәдиббәт үйеләх, инелер корсын быһылара, бырайыкка инелер камсаахыннарын амматағы салата, салаяччы Архипова Оксана Ивановна өйен ирдир жинчер үләға кыттыған, кен қабаннақ үлә терен ытылынна. Бу үләні сүріннүрге улуспут муниципальный терилетін бағылығын социальный вопростарға солбыятчы Саргалана Кимовна Назарова, аммалуғын бетерәнлерін себетін берселетелі Александра Петровна Шестакова, Россия инелері общественне қамсағын амматағы салатын берселетелі Оксана Ивановна Архипова, онна бұрайек координатора Галина Афанасьевна Бачугурова үлелетілер. Уадахыннақ сери кемигер төхілі қине оғытын, кергенін, чуғаз жонын сүтерен, жарас сүрағы долгуй бұта, қанынан ытабыты болой. Бу улаган терәңе бие кыттыһаммыт үлеләтибит Котовцева Анисия Гаврилевна, Сметина Мария Семеновна. Бу улуска тахсыбыт кыйын елерден киниге 680 биләреннән тагысты. Халын тастах, үчүгә оңхулах, түеттү огону хатарбыт, үз иене булан килләр дибит. Ол гуддук Иванова Прасковья, олаттарын Петры, Иеремеи, Иннокентий, Игора атарбыт. Бу мантан бирере ола Еремей Яковлевичтеннен келбит, үс ола сери толануар халбыт. Маны таханан Прасковья Афанасьевна өссө 2 сенин атарбыт. Ол Иван, онна Игор, олар этеңе сериттен келбиттер. Маны таханан күтүөтүн атарбыт. Ол күтүөтө этеңе киллен келбит. Бу хине таханан өссө төт оғытын сәриге тарбыт Ипатьева Пелагея Алексеевна, олаттарын Кириллы, Николайы, Романы, Михаилы атарбыт. Бу мантан 2 олар киллен келбит. Маны таханан төт оғытын атарбыт Лазарева Дарья, олаттыра Кузьма, Николай, Игор, Алексей. Бу маттан бихибилер битнен Кузьма Прокопьевич эргеллен келен, мәндие келен холгоз председателінен үлелер, бір ола келен бу амма Чакчулханыгар промкомбинатка олоқсуй бұдевит. Маны таханан өз оғытын атарбыт ине Ефремова Марфа Васильевна, кені өз олын атарбыта ол олаттара Илья, Игор, Алексей, сәри толануар халбыттар, үз олыттан үйен бұ ине или хоттан халбыт. Ити күддік әйгек мүкінеттен көрі құд иккілі оғыны атарбыттары, бидді оғыны атарбыттары, онны бігін елер бұ баллар. Аға дойду ұлу сәретін кемигер, әрейі кіғалғаны көрсібіт, Хорсун хотуот оолаттарын сүтербит күн күбей инелерге, бу ытыллыбыт көрдүү чинчер үлебитті мүктере керестебил боллун. Кениле сырдык аттара аттана турдун, өлбөтүй бетин сүтен симелиен халбатын.